Khristo twi takhuk tai bukhuk song haino hai norokni bwskango Kaitorni kokno twiwi kaisa uansukmung tei swrwngmung tubui phainani muchung phiro. Chwng kwbangma jorao bororokni hamjakmani, bahan bwthwini hamjaklaimani chini thanio kwbangmano tongo, tei chwng bahan bwthwini hamjaklaimani obono phunuklaio. Phiyaba Kaitorni hamjakmung bai bororokni hamjaklaimanio onek pherlaimung tongo. Tamni hinkhe Kaitorni hamjakmung obo sudu bahan bwthwio hamjaklaimani simiya. Kaitorni hamjakmung wngkha pholani hamjakmung se. Oboni bagwi naidi, chwng sai mano, Jisu Khristo chini Apha Kaitorni songdari sajla. Tei Apha Kaitor bo tamo khlai maya tong? Tai bo gwnang wngnani muchungkha hinkhe bo bini thani obo hai wngwi maya eba khlai maya bini tamo tong? Mungsa phano kwrwi. Phiyaba Jisu Khristo jephuru o swngcharo phaiphuru bo tangwi o swngcharni bahan bwthwini gwnang wngmung, rangchak, richak, jaga, jumi, ruphai, potrepot bo obono tubui phaiya, eba bo oboni bisingtwi gwnang wngwi phunukya. Tamokhe o jagao uansugwi naidi, Khristo borokno rang puisa gwnang khlainani, nono chakri kaham rwnani, eba nono swngcharni prosperity o buini slai ekdom kotor khlainani, oboni bagwi simi phaimaya. Thikno borokni langmao kwbangma Kaitorni hamarini bisingtwi, Kaitor chubamani bisingtwi, Kaitor khairokmani bisingtwi bo chini langmano kwthang tonimani bagwi borok o swngcharo rang puisa ajiui gwnang khanani lama kwbangmano manwi mano. Phiyaba Kaitorni hamjakmung, soi soi hamjakmung, bo tamono bisi hamjakkuk hinkhe bo borokni pholano se taibo hamjakkugo. Khristo sabono hamjakkuk, tamono hamjakkuk hinkhe bo borokni pholano se taibo hamjakkugo. Oboni bagwi chwng Khristoni bisingtwi naiwi swrwngwi mano. Jisu Khristo o swngcharo phaimani borok bahan bwthwini prosperity no twiwi gwnang khlainani bagwi phaiya. Tamokhe bo bororokno sumsokni phiyogwi pholao mwthangnani bagwi se phaio. Aboni bagwino Kaitorni hamjakmani abo nono rang puisa rikha, nono gwnang khlaikha, chakri kaham rwkha, position kotor rwkha, eba jesa phano nini langmao nwng successful mankha, obo simingno Kaitorni hamjakmani hwnwi kha ta kadi. Tamokhe Kaitor oboni slai borokni pholano se taibo hamjago, bororok sumsokni phiyogwi pholao mwthangjak thung hwnwi se taibo muchungjago. Oboni bagwino chwng bahan bwthwio bo chwng takhuk bukhuk hisabe chwng hamjak laina nango, chuba lainani nango, khairok lainani nango. Phiyaba adhyatik eba pholani bwkhaktwi pholano naisikbo chwng teibo hamjak lainani, khairok lainani nango. Haikhe pholano hamjakmani abo tamo? Bahai khe chwng khoroksa takhukni pholano hamjaknai? Jodino chwng khoroksa swk takhukno hamjagwi tongkha haikhe chwng bono Khristoni kothoma kahamno sanani. Tei bo kothoma kahamno poito khlaiwi Jisu Khristono yachakmani bisingtwi, Kaitorno poito khlaimani bisingtwi, Kaitorni khairokma manmani bisingtwi bini phola mwthangjagwi manai. Phiyaba chwng khoroksa swk takhukno hamjakha, bini bahan bwthwini nangmani, bono rang rwkha, jaga rwkha, nok huk rwkha, car pai rikha, bono potrepot bini bahan bwthwini nangmani, bo muchungmani, bini dream tongmani, aborokno successful khlaiwi supungwi rikha. Phiyaba chwng bono jodi kothoma kaham twiya, Khristono poito chanani, Khristono yachaknani, Kaitorno poito chanani a lamano phunukliya. Bo jodi thwi thangmani yagulo morkeo thangkha hinkhe, bini phola morkeo thangkha hinkhe, chwng bini bahan bwthwino aswk khe hamjagwi, bini dream, bini nangmani rokno aswk khe supungwi rwmani, bono hamjagwi abo tamo o chuknai? Aboni bagwino takhurok bukhurok bahan bwthwio hamjaklaimani swlai phano taibo kotor chwng pholani langmano twiwi se teibo hamjaklainani nango. Aboni bagwino chwng Kaitorno poito khlaima, khlainai bororokni bisingni o hamjakmung, rang puisa, gwnang khamani, post position, job kaham, obo ya. Kothoma kaham. Nwng khoroksa swk takhukno hamjagwi tongkha hinkhe Kaitorni kok bai bono himnani, taibo Kaitorni kokno bono sanani, bujirinani, phwrwngnani, abo teibo obo se pholao hamjaklaimani. Hinkhe norok kisa le buji mankha hwnwi ang kha.